Fandaragna toera zegny magnano mbalatsara korialy antsika jiaby araka ty fandaragna ty esga tovolahy mihetsiketsika mahay lamoziky ary mpanakanto no mikirakira amin'ny resaka teknika n'ity resaka hira ty ary karaza lahikozagna tato ato amin'ny resaka lamoziky izy novahintsika niany ty andeha koragna amintsika eto amaly fagnontaniagna jiaby zay nampiatsika antsika tagny amin'ny page na takaiky ny comptenant zay nipartagenao ty tagny koa ahitantsika izay fagnontaniagna maro samihafa zegny sy mitrako question zegny ato agnatiny lohako ato koa zegny ke magnano mbalatsara kory antsika jiaby ary magnasa anareo mpanajagna agnaraka ny fandaragna antsika juska amin'ny farany. Esga faly magnano mbalatsara korialy anao nagneky ny vahiny ato amin'ny plateau-ny toera zegny. Ya faly miarahaba antsika jiaby zay mpagnaraka tsy tapaka ty fandaharagna toera zegny ty ary faly miarahaba anao koa zao kilamedara zay fa tsisy tsy mahay. Fatinao zany amby tsy mahay. D'accord. Ao esga maro aten'olo he momba anao fa nisy fotoagna anao vahinaka tamin'ny fandaharagna zay talohaloha tagny hoe fa pody ndraiky antsika jody satria maro vaovao tokony mety koragniny de zegny avian'olo maro koa mbola tia hera mikasika anao. Esga zegny nahaizan'olo anao ino ny es ino ny ga esga ve tegna ny agnarana sa fa magnino ny esga nentinao nisehatra amin'ny tontolo ny resaka zavakanto ty. Esga zegny tsy agnarana fa clan zegny izy taloha tagny zay zegny olo naro tagnatin'ny clan raiky de samby amin'ny agnarana anazy fa esga zegny clan izy koa fa niravagna zegny le clan de ndesiko amizay le esga. Ny raha savolagna tamin'ny namanao ataonao tokony nahaza raiky esga ty sa anao koa fa tsy tsy hita hita marigny zarenao zegny loso. tamin'ny clan-nay zegny fa somary za zegny le tegna chef de groupe nay ta de za zegny namorogny le agnarana esga. Bon, ino le esga io tam'izany? Esga zegny hoe juste agnarana fô tsisy raha ino tsisy hoe yes ino no ino fa esga agnarana. Raha niforognanao teo fotsiny hoe esga zay tsisy antony. Tiako be zegny le maregny hoe yes raha karaha regny de Ary ino avy nataony fô yes ty ga zegny hoe esga. Bon, tamin'izay fotoagna zay izy avy nareo tagnatin'ny clan-nareo esga ty to tamin'izany andro zany. Mbola velogno aby mbola aby zegny, mbola magnano lamozika sa sara fandeha mitady vola raha. Mbola velogno aby jiaby ary araiky aminjareo magnano lamozika fa zay zegny olo efatra. Aroa zay magnano lamoziky. Za esga de misy bandikely Jestino zay doko aminakato zegny ary arola zegny antsoy agny magnano bôly zegny zare amin'izay asa zoera. Fa tamin'ny fotoagna zay lamozika zany nareo tamin'ny androny. Efa nisira nareo tamin'ny fotoagna esga nareo. Ya fa nisira fô mbola tsy amin'ny YouTube. Mbola regny quelque part agny nareo tamin'ny fotoagna andro. Fa tsy agny edy marigny izy. Fa sendra mandeha agny fô marigny. Mbola regny loantsoy agny? Ya mbola regny agny de. D'accord. Esga izy zao zegny tegna ny agnaranao zegny amin'ny tegna marigny. Ny tegna agnarana anahy zegny Nicolas Zaza. Nicolas Zaza. Ia. Zay fotsiny? Zay fotsiny. D'accord, Nicolas Zaza. Raha am'izao firy lehilahy? 22 ans. 22 ans anao zao ty? D'accord, firy ny zanaka firy ny vady? Mbola tsisy zanaka, mbola tsy manambady. Fa misipasipa? Misipasipa ndraiky. D'accord. Efa zegny magnitry mety ho vadiagna sa sara mbola mizahazaha toetra quelque part fotsiny? Amin'igny malô mety mety magnimagnitry vadiagna fa mbola tsy hay zagnahary mandahatra. Zagnahary mandahatra azy? Ia, zagnahary. Fa fangatrehetrinao am'izao ndraiky hagnano vadiagna parta sa mbola etoeto malôha tady vola efa de ho hita izy koa manjary? Ali malô hitaditady vola hely e. Bon, esga fa lehela ny esga magnano lamozika ty fa tsy endriky le misaoty ambony be. Fa ndraikindraiky fô ilazany esga nahatra hira ry, esga nagnano hira ty, ino antony hoe nahavarigny esga taloha teo
magnamia olo hira tsy haiko na mivarotra izy io na misy takalony hafa na takalo machine takalo tomobily tsy fantako tsy fantako fa ino tatafaranao vao tegna hita hoe fa hiditra ndraiky amy lamoziky. Za zegny marigny za magname hira olo ary maro koa olo mangala hira aminahy. Mangala mozisa Mivanga zegny mividy za zegny tsy hoe ndeha andafira fa matetiky ambarako koragna ty tsy hoe ndeha hagnano mpandafira. Taloha za tegna somary seritseritra aminazy fa taty afara zegny za tsy de setry mandafira fa olo zegny mikomandy hoe karakory za mba mizaha hira tokony ampalaza magnanzao za tsy mahay hira tokony ampalaza olo fa anao ndraiky afaka amezako hira zay hitako magneva anao. Amezako hira izy hoe sansinazy amizay izy malaza izy mamalaza tsy laza boka sarotro tonga de volagna hoe tira mampalaza fô olo jiaby samby amy sansinazy karaha zay. Ary maro olo mivolagna hoe anao mbola tsy nahontany efa ambarako izy ty niany. Maro olo mivolagna hoe magnino hiranao tsaratsara hira tokony ampalazanao amezanao olo. Olo jiaby samby amy sansinazy. Ataoko ohatra hira namezako viavy sy lahy nalaza tsy ambelako ampirafy. Possible izy koa namezako olo hafa ankoatra ny viavy sy lahy possible tsy nalaza ary possible koa izy koa za nagnano izy possible tsy nalaza koa. Tsisy hoe hiranao hira tokony ampalazanao namezanao olo de nalaza tsy marigny zegny. Sansy raha jiaby mandeha paranjara matoa mbola tsy nalaza ny poka esga mbola tsy anjara anazy zegny fa za matoky zagnahary misy alô fô io tsy maintsy mbola ho avy fô. D'accord. Ankoatran'ny viavy sy lahy fa nisy artiste hafa manana lazany koa ve mba fa nakahira tamin'ny esga viavy na tsy viavy na lehilahy fa koa fa mpihira mba fa nakahira taminao nisy olo tato novolagninao tsy haiko général degré ndraiky rose zegny nisy hiranao avy taminao hira zegny. Hiran'ny général degré ndraiky rose zegny hiranakà tato hira igny zegny matetiky zegny misy problème fa zegny hira avy tsy hoe hira avy aminahy misy problème fa ologno zegny satria zegny afanampirina ambarako hoe zaho za tsy le andafira fô hira mipetraka aminakà ke regnin'ologno tianjare ame jirax nangala hira igny taminahy ameza zaho izy hira ty ataoko aleva za naleny jirax raha amizay regniny rose amy jirax naleny rose tamy jirax or hira fa naleny jirax de tsy maintsy mba fa regnin'olo agny ary olo amizay koa fa mahazo raha hely tonga de fa loso voatery ty afara amizay miparitika koa le amy feonahy nefa za fa nivolagna taminjare tsara fa koa fa le nare hira aminareo hoe aminakà fa tsisy za fa miala bala agny amizay hira igny tsy haiko miparitika magnanzao za fa miala bala za fa tsisy hidira. Bon tam'le hira zegny tamy général degré zay ve hoe nisy takalo nitaty aminao sa i jirax ndraiky rose tagny fotsiny nifandagny sa nalaiky tsotro zao fo izy tagny de raha avao. Karaha ty zay ro jirax zegny bako olo mpinamagna zay de naleny taminakà ty hira io izy ndraiky tsy naleny borony fa nagnamiara za izy amizay azony jirax tsy haiky amizay fagnaragnanjare ny rose tagny mety zare tagny na fagnaragnanjare de volagny rose taminakà ka hoe nalaiky hiranao tamy jirax za afa ninjare boka zigny zare feky mera ataonjare izy de nataonjare zegny izy nalaza karaha igny. D'accord. Za topody hely tamin'ny histoire ancienne'nao tagny taiza hoe za nisy nikitiky anao tegna lamoziky navy tary SSGA tamy voalohany tary igny izy boka nikitika anao nagnano moziky ndraiky nentinentinao nandeha efa izy dadilahinao tao mpandrovotro cordion sary zamanao mpagnano gitara sa ino navy anao nagnano lamoziky zay. Za zegny natonga za tegna nagnano lamoziky voalohany za koa fa nazondraha fa hira tegna tiako lamoziky faharoa papako zegny navy soliste talohaloha tagny somary fa elaela soliste zegny izy de ndesiny fô za zegny izy mandeha magnano soirée regny ndesiny za mandeha amy studio izy mampidriky izy zegny somary mihirahira koa ndesiny za de za amizay lasa tafidriky izy amizay nijanogny izy taty afara de za amizay namiazy amizay. D'accord. Misy olo magnaremarky hoe SSGA magnano lambalamba masolongo fogna tsy ahita nagnano débardeur na nagnano chemise na nagnano ino remarkin'olo zany fa za tsy mahazogno zegny edy ny olo mpankafy anao mametraky fagnontaniagna misy antony manoka fa zegny hitanao style vestimentaire magneva anao sa ino ny antony manoka zay
Aminah manokagna zegny voalohany zegny olo jiaby nataon-Jagnahary samby amy raha tiany voalohany. Faharoa alohaka anao hitia raha zegny mba tokony ho hainao hoe ty raha magnevanao. Anao ke mihevitra za andeha débardeur zegny karaha tsy possible fôtony za olo kelikely mince zono tsy possible andeha débardeur de lamba karaha ito zao tiako satria za agnatiny zegny à l'aise tsara tsisy ino ty zegny tiako de karaha ty. Anao tsy manana feky amy lamba hafa koatra ny masonao manao jiaby masonao aby jiaby. Tsy jiaby ndraiky za magnano t-shirt fô. Fa tsy miboaka arabe. Miboaka arabe fô za zegny matetiky za kofa presque karaha ty zegny tegna maro tiako aminaha ao. Ya magnano zegny. D'accord. Io zay hitanao magnendriky anao bôka koa anao hidy hitanao de tsy midéranger anao. Karaha zegny hitako à l'aise tsara za aminazy. Anao fa nipezy firy kilonao zay bôka mipetraka amina maro question fôlo mahery. Ya. Tepanisaka. Resaka poids zegny za malôha tsy de managna fotoagna andehanagna ohatra hoe andeha andeha aminaha bôka tsisy raha fipezahagna voalohany tsisy amy studio nakato fô za kofa kiakandro donc 5 heures du matin za fa ato ketriky 9 heures za mandeha mandry de tsisy fotoagna andeha hipizahagna zegny za tsy haika zegny tegna marigny. Tsara hitanao tsara an'izay fekiny. Afa ela be donc hoe tegna afa tsy tsaroako feky. Za mba nipezy zegny za zegny tsisy fotoagna. D'accord. Yesga amy fotoagnanao tsy magnala mozika ino fialambolinao ankoatran'ny anao miditra ato 5 heures du matin boaka ato 23 heures sy tariny ino mahafaninao fotoagna? Raha andaniako fotoagna zegny izy kofa za tsy ato mizaha film. Mizaha film ambadika agny sa mbola hety fokoa? Ambony fandriagna ambadika ato za mizaha film magnaraka série za amizay za mizaha film igny izy kofa manonga inspiration anahy ialako koa film midriky ato koa za miketriky. Ino raha magnatra inspiration anao zegny? Matetiky zegny za mizaha film igny le feonkira mandeha ake zegny karaha misy mélodie tiako be zay mandeha. Tonga de fa ty za magnamboatra karaha zegny. Ambela film aloha? Ambela malôha film atao pause. Karaha zegny de miala zegny donc sendra misy matsimatsy mandeha mizaha bôly terrain zegny donc raha mba sendra iboagna sendra sabotsy dimanche. Na zegny tsisy ka sabotsy fô sendra mahala. Bon izy gamba tia miresaka sakafo tia mihinagna tsara beky anao? Resaka sakafo zegny malohaka tsy haiko zegny donc agnisan'ny raha tegna mampahelo za fô aminakahy manokagna zegny raha tegna tsy important amin'ny fiaignana anahy sakafo. Zegny raha tsy tohizako amin'olo maro. Za zegny voalohany tsy tia mihinagna ave za zegny izy koa misy olo bôka mahita raha hohanigny tetetra karaha ty ame za raha hohanigny magnano za tsy magnano zegny. Za zegny efa sendra za tegna tia hinagna mandeha mangala vary za mihinagna za amizay tsy mahalany maro koa. Menomenahy zegny tsy amy sakafo za zegny tegna tsy mihinagna zegny donc tegna izy. Raha izy afa zegny sendra za tegna tia za refa magnaraka fotoagna fihinana ina tsy tia hihinagna anao mihinagna sa samy andranao za matetiky taratara fô mihinagna matsagna satria zegny za kofa concentré loatra miasa za tsy mandeha mihinagna. Donc zegny fa anao ndraiky tsy mihina marandraigny matsagna hariva? Za malôha tsy zatra mihinagna marandraigny. Marandraigny tsy agnaty compte? Tsy agnaty compte marandraigny. Matsagna taratara de aligny ndraiky normaly. Karaha zegny. D'accord. Yesga amin'ny resaka lamozika ino raha hitanao tegna magnavanagna anao famorognana rythme? Rythme tegna hitanao hoe zegny kapoaka koa zegny tegna hitako voako tsara. Amy rythme zegny zaho ny ahaizan'olo za fô donc afrobeat fa aminakahy manokagna jiaby magnavanagna zaho aby na saligy magnavanagna za aby jiaby. D'accord. Fa ino zegny hainao hiraigny tsara? Tegna haiko hiraigny afrobeat donc fa na de zegny za malôha hira malemilemy milantolanto karaha hiran'ny Rose ndraiky Zéro degré igny zao tegna za kofa mihira izy regniky à l'aise tsara igny zao hira tegna haiko hiraigny aminahy manokagna za mandiniky izy hira karaha regny. Hatraizany tany tianao aleha amy resaka lamozika ty? Teo artiste malaza anao sa teo beatmaker managna milaza? Za zegny tegna ny tiako tanjognanakahy zegny ho artiste malaza. Za zegny nividy studio. Nividy ino dikan'hoe nividy studio zegny? Nanangana studio zegny. Nanangana studio tiako zegny noho ny fatiavako le raha zegny
mba ialany hoe misy inspiration miakatra andeha amin'ny studion'olo agny zegny nasariky za hoe za nanagna studio za zegny kofa nazoazo volany tournée nanagna studio-na manokagna zaho ketriky zaho tsy ndeha hagnano beatmaker zegny tanjogny fa avitako iketriky ninakahy ary zay olo misy koa tiany zegny raha ataoko afaka magnatogna izy hoe ndeha hagnano son ataoko ndraiky igny fa tsy le ndeha hagnano studio zegny tegna plana fa halaza ale indikitrehako ninaka manokagna zay tsy hitanao magnelingely ninao ve ny fagnanaovanao ninao satria misy olo mandeha aminao ato malaza le hiran'le olo izy miboaka agny entiny agny nefa koa anao mbola miketriky ilazanao koa tsy un peu gêné anao ndraikindraiky hoe fa magnino raha lefako amin'olo aby reto mandeha tsara sapasy maro koa nihira baka tamesigana agnanovagna zay tamesigana agnanovagna zegny regny mandeha agnatin'ny bara mikaroke sy tara fa anao hato le mikofy magnano ato azonao ty volagny ahoana fieritreretanao zay zegny mbola mitovy le koragnanaka ty zegny hoe raha jiaby mandeha pary androny zegny olo mandeha magnano hira aminakahy ake zegny izy koa olo mbola vosonitro za mbola tsy nahita izy tonga de fa nalaza satria za zegny mbo isany vosonitro fa izy koa olo fa managna lazanazy possible izy koa alaza satria raha amezako izy mihitsy izy koa tsy alaza amy raha amezako izy izy zalany fagnahy satria atokisako zegny raha amezako izy normaly izy malaza satria izy olo fa managna lazanazy amezagna raha tsara normaly izy malaza fa noho zay mbola vosonitro olo baka zegny anao zegny na fa miezaka magnano raha tsara izy koa anao mbola tsendriky mipetraka zegny mbala somary ambanimbany fa place misy anao fa olo koa fa managna lazanazy ndraiky izy amezanao raha tsara hely izy losy fa na fa misy tsy manjary mbola ataonjare zegny raha fa losy fa satria izy fa malaza raha magnanjegny ino zavatra mba hitanao tsy ampy aminao tsy avian'zay i chance zay fo raha andrasanao zao ty sa ino satria anao fa hainao morogno hira hainao mikofikofiko raha ty ato anao tsy haiko ino raha ambesanao hitanao mbola tsy ampy aminao tsy avian'zay laza zegny i chance zay fo sa mbola misy zavatra hafa mbola misy zavatra hafa ino zavatra hafa io zavatra hafa zegny voalohany zegny l'essence baka misy olo mihira magnan'igny tsara magnano matrakazy tsara magnano izy fa tonga de fa regny ho azy regny tsy de tsara matetiky amin'olo magnandregny igny fa irarignasagny izy tsy regny eky hitako tavela aminakahy zegny resaka matrakazy sosiko raha tegna mampalaza clip tsara magnaboaka clip matetiky mandeha amy télé clip igny isan'andro mandeha misy firy mois mandeha 2 mois za matoky fa izy koa misy olo magnano karaha zegny aminakahy hoe anao poseko hoe hiranao lefa amy télé clip isan'andro magnano clip amizay ohatra hoe isaka 2 mois magnaboaka clip za matoky havy amy place le tegna misy ery zala aby amizao ry mbola manajery manao hatreto manajer zegny izy misy manajer somary maraha be fa tsy le tegna hoe ndeha hagnano matrakazy nde posy anao karaha ty tsy manajer magnino zegny manajer tena volagny juste hoe mikarakara hoe anao manaova raha karaha ty izy zegny tsy amy resaka vola azony tsy resaka fiposiagna fa magnitsinitsy zay manoro lalagna amy raha magnandregny fa na izy tsy azo lazegny manajer zany izy fa kaza conseiller ve zany sa raha magnanjegny d'accord raha firy isan'ny clipnao zao hatreto zay hitanao navaboaka clipnakahy zay za matoky eo amy 7 doko 7 clip 7 raha ny audio zay hainao isany le tsy hainao isany za volagny aminakahy izy koa audio malo zay fa izy edy e fa tsy le mbala makimakety ambanimbany valizy fa izy ia za matoky doko le fa izy eo amy mety fa 50 doko e fa izy maro amizay le mbola tsy naboaka fa nefa izy fa misy maregny amboatragno agny fa misy olo amezako izy fa izy mbola tsy alefako amy YouTube matetiky zegny iraha nataoko karaha igny zegny lerany za mandeha mitourné ambanivolo nefa ira amezako olo le mbola tsy aboakako igny tsy agnatin'ny répertoire anay zay magnano spectacle nefa ndraiky matetiky igny tegna angatahan'olo maro za amizay eo amizay za sanganegna satria ira mbola tsy naboaka nefa ndraiky za fa magnambe fa mbola tsy nipublieko matetiky raha karaha regny anao mandeha magnano tourné regny mandray magnano showcase sa mitondra élément complet za zegny nanomboky tany 2020 zegny za fa niala showcase fa nitondra élément complet 2019 tagny za farany nagnano showcase ino antondrahanao zay zavatra satria ndraikindraiky zegny takiny grande ville atsika ty amivily ndraikindraiky agny amy raha ary amin'ny Ibizaky le ohatra nagny amy raha ary manahirany kabombo ndesinao ary
Ya. Manakory ino antony hoe tegna natapa-kevitry esika niala am'zay showcase zay? Voalohany zegny za tsy hoe niala amin'ny showcase tanteraka fô mba arakaraka tany anaovagna raha zegny anaovagna showcase. Za zegny ary za zegny koa malôha mahita fa hoe mbola tsy de malaza amin'ny ville ohatra hoe Tananarivo eto tsy haiko za zegny tsy hain'olo eto feky fô izy koa ambanivolo amin'ny sisisisiny tany egny za matoky fa vitsivitsy tany tsy mahay za ary agny am'zay tany tegna hinanako vôla aminazy ty fô tsy eto za am'zay nanapa-kevitra ary olo agny am'zay tsy de tia showcase zay magnano showcase mahazo olo tsara fô za zegny mahita fa grand complet mety tiatian'olo de za am'zay nanapa-kevitra hagnano grand complet. Ino mahalazy anao kokoa anao mihira? Grand complet. Ya. D'accord. Mitondra zay élément fa tsy manahirahiragna anao ndraikindraiky anao kelikely tombola hely indray olo indesigny ampazokizoky sy ny tariny manakory figerenao zay? Anao sefo apetraka amin'ny mahasefo anao zegny satria anao zegny karaha mazare anao zegny na ely anao na geda na fa mbola jeune zegny anao izy koa anao sefo ya raha magnano zay feky ave za zegny misy assistant za zegny misy assistant olo mbô fa igny zegny koragna aminjare ya. Bon, ino ma clipnao bôka farany? Efa manambady. Efa manambady? Ya. Avaiza inspiration efa manambady iny? Ino dikany? Le magnimagnitra an-tragnonao hato ino koragnanao raha iny sa raiky amin'ny fiarahamoniny fondesinao? Inspiration efa manambady zegny za zegny voalohany za zegny karazan'olo izy koa fa olo iarahako zegny za mamaraha tsy aminahy nangalako inspiration fa matoa za mamaraha mety maro koa olo mamaraha agny na de zegny za tsy mitovy faranaka amin'ny clip fa igny izy ta saosisôsiny ya efa manambady zegny karazany hoe raha misy amitsika zegny baka lehilahy zegny kofa mahita viavy tsy maintsy anjengy nafa misy izy an-tragnonazy nafa misy izy an-tragnonazy ary nafa hain'olo ty manambady na tsy hainy tsy maintsy anjengy ary mbola tsy de nisy zegny koa olo nagnano thème malenagna an'igny mandrara be raha karaha igny za am'zay niezaka hoe ataoko hira zegny raha ty za ataoko hira ya izy zegny raha misy fiarahamoniny le izy tsy hoe le fara be karaha igny misy fiarahamoniny fa le olo manjegny viavy ailaila karaha zegny. Ino bon hitako anao tsy tianao resaka sakafo tsy de kafizinao tsy mpakafy sakafo fa misy raha sakafo ndraiky agny farany tianao ino sakafo? Sakafo farany tiako kabaka zegny sa sakafo nakabaka ina sakafo volagna aby kabaka farany tiako zegny tatotato izy niova nakory izy tatotato niova efa le tiako taloha zegny fa nanjary tsy tiako tatotato nahaninao natetiky loatra donc tokony izy tiana mety zegny donc e ino le tianao taloha le tiako taloha tsaramaso miaro vanille zegny zegny kabaka tegna tiako taloha fa izy taty afara niova hely satria asa fa natetiky nohaniko loatra izy taty afara am'zay niova za ndraiky tsy de tia le raha grave loatra fa simple ino ma zegny ravitoto agny mahogo zegny izy am'teny avaratra agny mahogo miaro vanille miaro hena zegny zao tegna tiako izy koa kabaka. Bon raha hanihanim-bazaha retsika koa andeha restaurant de ino de bon andesy koa esagaitsika andeha pety raha ohatra ino raha safidinao hagny? Za zegny izy koa agny doko za zegny tsy de raha hoaniky zegny doko pizza ndraiky glace zegny edy tsisy zegny igny zegny mba hitako hoe ty tiako tianao ya fa anao tsy de fanifany paty paty malôha za tsy tia paty raha koa fa nisy paty fa tsy de laniky edy sérieux esga za ty am'tany hoe azovy artiste tegna tianao artiste gasy na lehilahy na viavy ya za zegny misy artiste gasy tegna tiako taloha tagny fa izy am'zao fa tsy mihira fa mbola tianao fo izy ia tsy hoe tsy tiako izy am'zao fa misy araiky tegna tiako konkoatrany azovy raiky tianao taloha malôha taloha le tegna tiako taloha zegny système hainao système na za zegny tsy haiko système zany mpagnano dénucléastaly zegny zare fô izy mpagnano d'accord za zegny tegna fan nazy be zegny taloha fa zare fa nijanogny nihira de nagnao nizaha olo vaovao koa anao azovy tiako automatique aty afara am'zay ndraiky dadilove ino raha maîtrise-nao dadilove? Dadilove zegny voalohany zegny tiako zegny mahita maregny fomba fiaragnanazy zegny tiako de izy koa mahay mandihy za zegny tia hay andihy fa za tsy mahay mandihy anao zay tsy mahay mandihy? za tsy mahay mandihy
za tsy hoe mandihy za amizay zegny za zegny tegna fanindady io zegny artiste gasy tegna tiako amizao raha koa viavy ke izy koa viavy izy koa viavy azovy edy za zegny mitako mitovitovy fa zegny artiste viavy reto za zegny tsy de fan'ny artiste viavy karaha zegny fô za tsy hoe tsy mankafy fa mitovitovy fa tiavako zare jiaby zegny tsisy hoe araiky ty tegna tiako Yesga raha ry artiste de l'année reto ohatra mahazo 20 sur 20 sary Game mahazo 20 Richela Black Tasman hoe 20 sur 20 notindreo ohatra firy note amezanao nao tompony amin'ino zegny amin'ny resaka la musique firy sur 20 notinao aminao amin'ny artiste anao ira avy aminahy zegny sa anao tompo raha koa noté anao Ami- dady love mahazo 20 sur 20 ohatra ary ninao firy zegny mazy yeah za sy afaka mitsara ninahy ninahy tegna tsy eky anao valeranao ambaraza hay satria mila hainao valeranao ia anao zao koa tsy hainao valeranao miaraka amin'olo maro io tokony ala za tsy mitovy zay lova za tokony nany ve jadako tokony zao hoe zegny zegny tendeko raky firy ninao satro mamaly raha zegny zegny tsy sarotra mahazo zay valeranao fa ambaraza hay efa mahazo moyenne va satria mahazo za ndraiky moyenne mahatoky fa mety efa mahazo moyenne firy moyenne-nao io raha ohatra zegny ataontsika ohatra tsy amlaza mazy samy hoe fa jiaby compris Ah, efa zegny agnatiny mazy. laza agnatiny Yeah, tsaraniry yeah. agnatiny jiaby efa agnaty ao Ia, firy izy sur koa 20 mitaigny amin'ny artiste aby malaza amizao zare doko izy koa 20 za amina manokagny za doko mety eo amin'ny 10-17 D'accord. D'accord. Yeah. Ok. Izy tanao zay hainao fa minote anao. Hainao farifariagny zegny Yeah. ia mety eo ia Bon, yes ga azo zay tegna magnavanagna anao tianao hanaovana clip au tant que réalisateur eto. réalisateur za zegny izy koa za zegny mitady raha urbaine be zegny za tegna tonga de fa tsy misalasala Rixlen izy ny tegna tiako fa izy koa fa za zegny mila hira mikoragna be clip karaha ohatra hoe efa manambady za tonga de fa Jostek ia zare roa zegny malôha tegna producteur tiako ia Bon, anao ty studio ino magnarana studio ty? studio zegny voalohany studio na tsisy agnarany fô nohony za tompony antsovigny am'le olo tompony fô Andeha studio karaha misy ohatra hoe gahe. anao ake zegny mahita tomobile igny tomobilin'ny dadilove ony anao amizay andeha amy studio ny Esga eo ohatra hoe Esga on the beat Yeah. ia karaha zegny fô Ke mandeha aminao ty ma zegny fa misy prix misy tarify aminao ato anao ty fanaovana tsy andeha hagnano la musiquen'olo Yeah. na ino fa olo resy lahatra fo hoe bon mba meza hira za mba ataova anaty de efa misy tarify anao tsy arakaraka olo ny tarify aminao ato misy tarify ndraiky za izy koa fa hoisy olo za hagnano son za zegny mapetraka hoe ty tarify nakasika fa za magnano son fa izy zegny miakatra tsikelikely zegny izy regniky satria izy efa natetetiky izy zegny niakatra satria zegny regniky zegny fahaizana anahy mbe miakatra de miakatra koa raha io bon Yeah. afaka amenao fourchette za tsy tiako ambaranao za direct hoe zao prix raha io ia fa me fourchette za hoe entre zao zao hoe raha fa nataoko zao ny farany ambany nataoko zao farany ambony nataoko amenao fourchette za mety sady mba ho lasalatsika agny avao zany prix ia eto ia za zegny voalohany za vonazy studio nazy zegny votsela za bôka tsy mbola tamy 2019 ny zanazy tegna studio nahy manokagna zegny za koa fina studio zegny prix naka 500 000 za magnano audio izy amizao zegny 500 000 katra amin'ny 1 million zegny zegny ia de arakaraka fahaizan'le mikoragna am'zegny raha mizy ary magnatry ia magnano zegny eky doko D'accord. Esga marafa mifandaragna antsika tahita ny fagnanaovanao tournée hatreto atreto zegny efa za zegny tsara tamy fahatry atsimotsimo agny fa Fato Sava, Analanjorofo, Maroantsetra, Sofia zegny zao tany fomboako ia za mbola tsara tamy fatobiana fa nagnano baly spectacle sy ny tarisa ino tena nataonao fa taminy magnano jiaby raha tia resa aminao manakory aiza azovy toko contactegny azovy ny mpandrindran-daty sy ny tariny izy koa fa tia raha iasa zegny fa misy numéro amy clip agny anao magnantso numéro azo zegny tonga de fa mahazo za numéro nakahagny ia bon misy nandro madinika agny mba tia raha asa mba tia ampiara-peo amin'ny Esga zegny manakory anao tsy de olo sarotiny sa ino ny zavatra ataoko ty agnano raha aby zany ia
za zegny tsy de sarotiny loatra amy resaka fitirigny fô amizao zegny za mbola tsy de mandeha hely satria zegny mbola maro zegny hira fa nomaniky andeha aboaka koa to nefa za koa mbola andeha hagnano fitirigny amin'olo aty zegny lasa mikorontagna koa zegny le fandaharagna hira tokony aboakako de afaka magnano fô izy aboaboaka agny efa elaela agny ave magnaboaka satria fa misy maromaro ya fa maro loatra zegny le hira tokony mbola hiboaka ino tena nanganagna volo ty atao bebe ka tena rastanao sa hagnano karakory sa ino antony volo resaka volo zegny za zegny efa tiako zegny le volo somary lavalava magnano ty le izy ambany be ka regny tsy de tiako ya fa izy somary lavalava izy tiako izy koa lava loatra tsy tiako ya fa karakara ty fa volonakatry zay d'accord eza le tany fahitana hiranao ary re hira zay fa niboaka regny koa fa tena mitady tena magnantogna anao sa misy tany tokony ahitagna azy ya hira zegny izy koa fa hira niboaka zegny na amy YouTube na amy Facebook agny zegny tany hitantsika izy ya d'accord manakory fahitagnao fandaharagna toera zegny aminao manokagna fandaharagna toera zegny aminaka manokagna ça va satria regnesagna raha maro ahitavagna raha maro mahakasiky artiste karaha zegny eny ary omeo afatra ary ny mpankafianao na ny olo zegny voasambany naharegny anao magnaraka fandaharagna antsika ty afatra anakahy zegny tsotra hely e tsy de misy raha maro anao fa nankafy zegny mankafizy zisika amy farany ery anao mbola tsy nankafy zegny iezaka zegny za hagnano raha tsara mba sadiky anao mba hankafy fa za vao magnamia raha tsara atsika jiaby zay fa nankafy hatrizay na zay mbola tsy nankafy eny ary mankasitraka makately igny ro tafaty mbola misy tantaniagna fa amy magnaraka akatsika mipodinao tany izy ndraiky satria fa lasalasana fotoagna atsika de ozay aty amy fandaharagna toera zegny hoe mirary soanao ho lasa amy lavitry ary lasa amin'ny ambony indrindra amy ty lamoziky zay tianao ty satria izy io koa tena milofo isanandro ho avy fô raha tadiavin-tegna koa fa ifamiminy tegna ento miakatra ny lamozikintsika gasy mahoreharehany Madagasikara anao ary alaza ho hitan'olo jiaby amy ty tany Madagasikara leran'izao tontolo zao ty zegny fiariantsoanay avy aty amin'ny fandaharagna toera zegny ya mankasitraka atsika jiaby eny ary tapitra atreo ny fandaharagna mankasitraka esgana eky nivahita teo amin'ny fandaharagna toera zegny mankasitraka koa ISGA zegny atao studionazy studio ISGA on the beat tsy de tsy haiko lelanakana tsy mety aminazy agnaran'ity toerana naovantsika ty ny émission ty niany ty mankasitraka mankaterigna atsika jiaby nagnaraka fandaharagna ty ziska amy farany fa erigny ihany koa tsika mitondra artiste hafa izay mety ankafizitsika sy tianareo zahavagna mametraka veloma amin'ny erigny ihany ndraiky veloma to